Ada sebuah kisah tentang si gale-gale dalam orang Batak Toba zaman dahulu kala. Alkisah seorang raja di Pulau Samosir sangat berduka karena kematian anaknya yang sangat disayangi. Sang raja tidak pernah berhenti berpikir bagaimana ia dapat menghidupkan kembali anaknya yang telah mati karena sakit. Sang raja pun akhirnya menyuruh pemahat untuk memahat sebuah patung mirip dengan wajah anaknya. Lalu patung itu pun dihidupkan oleh roh melalui seorang dukun yang sakti, sehingga patung itu dapat menari layaknya seorang manusia. Kemudian sang raja pun sangat gembira melihat anaknya hidup kembali, dan patung itu disebut dengan nama si Gale-Gale. Ngatung masih holau di bardadin ni buha bacukku. Hape ngatung hali porta bulat tula talausi. Jala serori masu ala nisi holhu. Disialani tu ropang gorga. Borhat mahau tu tasala budi. Buan masyani hauna bulun. Jiji maari. Dui batu pamatian hamaluan mi. Sada patung tu pasongon rupani buha bacukki. Asabunyan sopu si holhu. Gak bisa lah horas reza nami. Pate na hinulungan. Batara guru humudul, batara guru pada botan. Hargot sinamalo do ho si batulu pangomoan. Mono pita Gadu madinggan-dinggan. Asa turun na dihita holong na marsia holongan. orang Sotaput kaulangon. Ada pasang apota nanahus. Disiap aduh damang matop kamu udah jadi nabulun nama jadi ulang itu tano aduh mau lihat aduh damang tu sahalana put berjolo las badung ma tu habonaran di huta dohot inat na sorry pada nalia nalulu mau lihat tema batin amin amang raja inang suri pada tangan dobotohon pusunai ma jari-jari jari-jari 10 beolodo marsi kajangi aci kadong hata manang turtur nami na urang lobi diuga sanon jumolo maham batin amin siajur mula-mula siajur mula topak mula ni jolma tubuh mula ni jolma marhata-hata har sirangannya ekbar dungan ni hosa sopan ni nama duma sopan atinopa orang di bakaran atas sopa martua mahita jolma batin amin asa tunggu-tunggu madalam martang yang tua punta mula jari nabulun tabes-tabes ma'aku ni si panganon tortor madalam marsop nomor 2 pusuk buhit alani pati nami
bahen magodang mulai asa marmula horas marmula gabi. Pada nami asa sirajai dapati dapat jujung pinggan di hos ni matane hari napa sah sobat kepuntan udah jadi sejauh kita merdua di pamatang nang daud tangan marsoba dohon nani uduk ke si majujung ale tong manyan sian udu ni roha asa merdua kita asa dipasu-pasu opuntan mulai jadi na bolon. Pada nami binua pustuni bunga jabu binahin lau mangubati subion bahen di kami godang si bunga jabu asa manor terhami uhut manersker Dati bolon. Nauli Raja Namim.
Nauli Raja Nami. Nungatung uli jalalehet donian rupani patungon songon buha bajuku. Alai patulu mahasaktian mi diugasan sadarion. Asamar todung madamang Bangido matro pungta mula jadi nabolon. Asadilean ho sahanguluan di patung nasongon buha bajukon. Bonian rat manortor hita di joloni situan natoro uut marsoba. Asamar sada rohani hita kabupaten rakyat Toba Samosir. Asadilehon pasu-pasu habisukon tuaka panggom-gomi nalaho pamajuhon hutatta caladinggan ulauta di pemilihan bupati dohot wakil bupati sia Desember 2015 di Bagasan Dame. Asa ulos sitolutuho ulos namar saktian molotolu penang terbarita nanang menggulu harajaun di Toba Samosir tulus sama isai di pasu-pasu di bata. Asa hotma songod dalihan na tolu tapasiding ma akan anang bagturi jalaunang manian alani heping olo hita mamilit nanang gabi sada panggom-gomi di Toba Samosir jalaun makok kondo jauh-jauh tuhita saduhuna asaring gas hita rotu launi na mamilit sada panggom-gomi di hita rakyat Toba Samosir asa unang marisuang suaratai ulahom madoho dinggan amang Gabe jala horas Raja Nami. Amang panggor sinami. Mama godang sobat 2 puta mula jadi nabolo.